Pak makan sarimi mandi tembelek barangnya. Tapi Syuting. Inilah sarimi dari pasar Kemawang. Ternyata bagus untuk dikonsumsi orang-orang sekitarnya. Dan ini sebuah telur yang sangat bervitamin bagi tubuh. Maka marilah kita makan sarimi dengan merasakan kepedasan dan kelezatannya. Mari kita coba. Ternyata klenyem. Ternyata bikin batuk. Enak. Nah, ini telurnya tengah matang. Tengah matang yang bikin sehat-sehat. Gimana gitu? Ternyata yang memasak bukan belum matang ini ini masih menteh. Makan sambil batuk. Nggak merasakan enak. Tapi sariminya gurih sekali ya.